Kararag para kadagiti minatay tayo. O Diyos sa manakabalin amin, dawaten mi iti pakawan kinayat mo, ang makaisalakan kadagiti tattao. Awagan mi apo takaasim, tapno amin digiti simmi na ditoy daga akakabagyan mi, gagayem mi, kastamit kadagiti pimusayan nga awanen makalagip, ken amin pay met akararwa sa di purgatorio, iti panangibabaet, tinainggas satan na Birhen Maria, ken dagiti amin na sa santos. Ipalubos mo apo ang makastrekda sa dilangit, ken iti biyag nga agnanayon. O Diyos na namarswa kinangay salakan kadigiti iso amin na mamati, itdem apo kadigiti adipen mo iti pakawan, kadigiti amin na basbasolda. Tapno maragpatda iti napasnek apan nagdawdawat mi iti kaasim. Isuwakan kanayon at inartarigagayan da. Sika ang makipagbiag ken makipagari, iti Dios Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggan